Bienvenidos y bienvenidas a la clase de inglés con Bolitas y Palitos en español. Hello everybody. Sean ustedes bienvenidos al curso 1 de inglés con Bolitas y Palitos en su sección a detalle. El día de hoy vamos a ver algo muy importante, que son los descriptors, descriptores, es decir, los adjetivos calificativos. Procedamos. Normalmente existen los adjetivos calificativos que nos sirven para calificar alguna cosa, algún objeto. Ok, se llaman descriptores. Los adjetivos también se conocen como descriptores. Adjectives are also known as descriptors. Pero se preguntarán, ¿para qué sirve un descriptor? Ok, los descriptores sirven para diferenciar un objeto de otro. Esto nos va a servir para todo. Es importantísimo que pongan mucha atención. Los descriptores serve to differentiate one object from another. Sirven para diferenciar un objeto de otro en cuanto a sus características. ¿Ok? Tenemos aquí arriba lo que les dije. Descriptors serve to differentiate one object from another. Hay dos reglas para el uso de descriptores. Requiero que se las memoricen porque les van a servir para entender cualquier cosa que esté escrita en inglés y van a decir por qué está primero esto y luego esto. La regla número 1 nos dice que los descriptores van antes de la cosa que describen. Esto es porque en inglés ese descriptor será lo primero que tú veas o tú leas y con eso podrás diferenciar al objeto al cual se está refiriendo. Suponiendo que hay en la mesa unas manzanas, ¿qué pasa si hay una manzana que está mordida y las otras no está mordida? Entonces, lo primero que ustedes ven es la manzana mordida. Por lo tanto, al haber una manzana mordida, la mordida es el descriptor. Ajá. Ahí les dan unos ejemplos. Como por ejemplo tenemos a new book. Un libro nuevo. A new book. Pero también tenemos en la misma mesa an old book. Un libro viejo. Si se fijan, el descriptor está primero. Aquí está a new, que es nuevo. Y aquí está old, que es viejo. Te ayuda para diferenciar el objeto del cual estamos hablando. Como se los dije hace ratito. En la mesa están las manzanas. Si hay una manzana mordida, entonces pondríamos a bite apple, una manzana mordida. Si hubieran varios libros y decimos, están varios libros, tú los ves y dices, mira, ese es nuevo y los demás son viejos. ¿Por qué? Pues porque ya tienen las hojas dobladas, porque ya se usaron. Pero eso es nuevo. Tú lo primero que ves para describir es el descriptor. Y eso te va a ayudar a diferenciar. Por lo tanto, siempre recuerden, el descriptor va antes de la regla que describen. Un ejemplo más. An intelligent student. Ustedes ven un grupo de estudiantes y dicen, mira, ahí está el inteligente y no falta el burrito. A dumb student, un estudiante tonto. Siempre hay alguien que le cuesta un poco de trabajo. Pero esos son a los que hay que ayudar un poco más. Porque no hay ningún tonto. Hay tontos que no preguntan. Y si no preguntan y si no estudian, no van a aprender. Así que no hay que hacer de menos a ese tipo de personas. Pero obviamente pues cuando están con los cuates, con los amigos, pues sí les dicen de cosas, cotorreando ahí. Entonces, ¿ya les quedó claro? Que la palabra descriptor va antes de la cosa que describe. Ajá. An intelligent student habla de estudiante inteligente, que es el descriptor, y el estudiante
que es tonto, que no es tan inteligente, a dumb student. Esa es la primera regla. Y viene una regla más, que sería la segunda regla. Recuerden, los descriptores sirven para diferenciar un objeto de otro. Y la regla número 2 es que nunca cambian de singular a plural, ni de femenino a masculino. Ajá. Ahí les dan los ejemplos para que les quede mucho más claro. Si tenemos a new bike, una nueva bicicleta, una bicicleta nueva, a new bike. Si se fijan, aquí está el descriptor, que es nuevo. Puede haber varias bicicletas. Pero ¿qué pasa si todas son nuevas? Utilizamos new bikes. Nuevas, unas bicicletas nuevas. ¿Ya se fijaron cómo está en singular? Aquí bike y en plural bikes. Pero el descriptor no cambia. Así que tenemos bicicleta nueva y bicicletas nuevas. New bikes y new bike. No cambia. Sigue siendo new, nuevo. Nuevo. ¿Ok? Y tampoco cambia de femenino a masculino. Aquí hay un ejemplo. An old teacher. An old teacher. Puede ser un maestro viejo o una maestra vieja. An old teacher. No cambia ni para masculino ni para femenino. Ni tampoco aquí para singular o plural. Podemos decir old teachers. Old teachers, que son maestros ancianos. O maestras ancianas. ¿Ok? Entonces, sabiendo esas dos reglas, y ahora ya sabemos que los descriptores sirven para diferenciar un objeto de otro. Y bueno, esperemos que les haya gustado el tema de los descriptores, es decir, de los adjetivos calificativos que son descriptores y que se utilizan para lo que ya revisamos. Y bueno, espero les sirva. Este tema es muy importante porque para todo el inglés siempre van a decir por qué está antes de. Ahora ya lo saben. Y bueno, compartan el video, compartan la información para que más personas les llegue y todos podamos aprender un nuevo idioma. Have a nice day. Abur. Si te gustan vuestros videos, no olvides suscribirte dándole clic en el círculo del lado izquierdo. Y si deseas aprender más, da clic en el recuadro derecho. Goodbye.